Orèng rèya mon ghi' ta' andi' ana', andi' sifat tello' bhâghus. Kèng san la andi' ana' pas jhubâ'. Apa? Jhân cerrè'. Duwâ', tako'an. Tello', jhân ghendheng. Jhân cerrè', dâ' remma. Mon kabhutowanna ana' makè 200 juta, èlabân. Makabin, lo. Nomer duwâ', jhân tako'an. Mon ghi' ta' andi' ana', tawakkal orèng. San andi' ana' ta' patè tawakkal. Dhâddhi apa ghu' lagghu' tang ana'? Nomer tello', jhân ghendheng. Mon capo' ana', ghendheng, Pak. Mellè sepèda, Pak. Dimma rèya pèssè? Buru kok. Pangoca', "Ghân bârâmpa sepèda?" Ghendheng, Pak. Ghendheng capo' ana'. Enjâ', engko'. Coba empèyan andi' ana', akabin pas ta' kabâccè'an. Wuh, bânnè la. Mara, Jo. Kan sabinè'-sabinè', mara, Bi. Bâ'en jârèya mon ta' kabâccè'an, dâ' iyâ padâ arapa. Bârâmpa kèyaè sè èonjhâng engko', Na'? Ngabiyâ bârâmpa engko'? Aro ghân kowadhina bâ' iro, Na'. Aro 25 juta. Bân den-dendena kakè, jâ. Arajâ ghânèka polong ètèdhung matandhâ. Ana'na pas ngoca', "Kabin bâ'en." Arasana bâdâ iyâ pas ngoca' apa? Duh, tao, tao, tao. Padahal lebbu' nyaè jârèya. Mon soro morok kètab la pènter jâ. Capo' ana' ghendheng, Pak. Ghendheng, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Selanjutipun, Mawaidul Husna sè kapèng duwâ' bhâkal èsampayaghi sareng salèrana sè molja, Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sampang. Beliau adalah Al-Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Musleh Adnan, S.Ag. Dengan segala hormat, al-fursah iyyahu falyatafaddal masykura. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي جاءنا بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، حضرات المحترمين، para ulama, para masyayikh, utamanya yang mulia Hadratal Mukarram Raden Kiai Haji Ismail Amin Khalili, sè ampon lastarè aparèng al-irsyadat wat taujihat, sè samoghâ'â dhâddhi ilmu manfaat, dhâddhi ilmu barokah, tor malar moghâ beliau senantiasa sehat, èpalanjhâng omor, èparèngè talatèn abimbing ommat. Sè abdhina amolja'aghi sesepuh kita, Kiai Haji Zainal Abidin Muntaha. Sè abdhina amolja'aghi para pengurus Nahdlatul Ulama dari tingkat MWC, ranting, baik dari unsur syuriyah maupun dari unsur tanfidziyah. Segenap pengurus Banom, Wabil khusus sè andi' ghâbây pimpinan muslimat sareng Fatayat NU bân sadhâjâ para rabu warga Nahdliyin Nahdliyat sè samangkèn parpa'na mapaddhâng kabhunga'an bâdâna lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forkopimka Kecamatan Banyuates, Bapak Kepala Desa, Bhabinkamtibmas, Babinsa, bân sadhâjâ aparatur dhisa sè ampon aparèngè idin bâdâ acara malem arè mangkèn. Tanpa panjang lebar dân kaulâ tor-matora. Ta' osa pertama-tama, kedua-kedua. Ma'lè lekkas. Para rabu, molaè ghellâ' kaulâ ajunan ampon lastarè èburuk sareng dzurriyyah dâri Syaikhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan sè aropa'aghi guru besar. Kaulâ ajunan guru besar perintis Nahdlatul Ulama sè menjadi penggagas awal bâdâna Nahdlatul Ulama. Bagaimana Syaikhana Khalil, bagaimana Ki Hasyim Asy'ari Jombang beserta perintis Nahdlatul Ulama aghâbây, merintis sèttong organisasi sè sampè' samangkèn walaupun rajâ ujiânna. Mon ca'èpon dân kaulâ bânnè namong angin mangkèn, gempa. Fitnah dari mana-mana, tapi mengapa Nahdlatul Ulama ka'dinto tetap eksis? Bahkan Nahdlatul Ulama tetap sampè' grassroots, akar rumput dari bawah ka'dinto tetap, alhamdulillah, ghi' parèngè kowat. Karna kaulâ ajunan ampon ngaghâli bahwa bâdâna Nahdlatul Ulama bukan merupakan organisasi yang bim salabim abakadabra. Bukan organisasi sè ujug-ujug pas bâdâ. Bukan organisasi yang menurut saya, bânnè ollèna napso, bânnè kèng ollèna ingin merebut peran, tapi memang benar-benar ingin memperjuangkan sèttong niat suci, litakuna kalimatullahi hiyal ulya, lewat sèttong organisasi. Bân ka'dinto oladhin dâri AD/ART sè bâdâ neng Nahdlatul Ulama dari semua lini. AD/ART muslimat, AD/ART fatayat, AD/ART NU, dari tingkat sampè' bâbâ sampè' attas, oladhin sadhâjâna. Memang semata-mata ingin memperjuangkan aghâmaèpon Allah, peduli terhadap ummatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mangkèn kaulâ ingin membuktikan, mon ghellâ' ditelusur dari NU dhibi', kaulâ mangkèn mau menelusuri bagaimana pendapat orang yang memang benci Islam, ingin menghancurkan Islam. Nèka kaulâ mangkèn mau memberikan pandangan dari sudut berbeda. Repot, kan? Mon ghellâ' Kè Ismail adhâbu, mènabi beliau èsabâ' budi, orèng tako' ghubâ. Kèng mon ghulâ èsabâ' nomer 2, ghulâ sè repot sè aghântèya. Beliau cè' alim apa polana? Èngghi torè, pon. Mo-temmo marèna. Salah satu orientalis, qala ahadul mustasyriqin. Mustasyrik nèka oriental, orientalis. Pernah berkata, "Kaifa tahdimul hadarah?" Bagaimana cara Anda ingin menghancurkan peradaban? Peradaban, kong-langkong peradaban Islam, ka'dinto mon terro èpaancora, kadhi ponapa carana? Apa kata mereka? "Bi tsalatsi wasail." Kalabân cara tello'. Sèttong, hadmil usrah, hancurkan keluarga. Tong. Dua, hadmit ta'lim, hancurkan pendidikan. Tello', isqatil qudwat wal marja'iyat, hancurkan, hilangkan reputasi tokoh-tokoh agamanya. Fitnah kiyaèna. Fitnah ulamana. Maka peradaban itu pasti akan hancur. Pon. Anapa NU nèka ma' pas aghârâp nèka? Para jilbab-jilbab, rè. Sè ajilbab-jilbab èghâbâyyaghi bân NU. Muslimat NU, Fatayat NU, IPPNU, betul? Nèka èghâbâyyaghi bân nèka. Anapa nèka ma' èghârâp? Anapa nèka ma' diperhatikan? Karena menurut orientalis, Islam itu bisa hancur, peradaban itu bisa hancur kalabân cara yang pertama adalah hadmil usrah, ai bi taghyibi dauril um. Menghilangkan peran ibu untuk mendidik anak. Dhâddhi ta' ngajhâpo', nyarèyaghi kalakowan sè embu' panèka dâlla ta' ngajhâpo' untuk mendidik anak. Carana, a-TikTok. Sibuk sè a-TikTok-a. Sibuk sè nyongngo'a sinetronna. Dâlla kaloppaè sè mendidik ana'. Dhinèng ibu ka'dinto adalah al-madrasatul ula, lembaga pendidikan pertama dan utama bagi anak. Allahumma sholli ala Muhammad. NU mèkkèr, mon muslimat arèya pas ta' èberri' sakola'an, arèya dâ' remma ana'na ka bingkèng. Dhi-budhina mèkkèr jhughân NU. Mon muslimat sè jâèpon Ra Ismail ghi' bhuru la negghu'ân Remason, balsem, Fresh Care, pas ghi' èpasakola'a polè ka lembaga pendidikan, insyaallah maghi ghuruna bâlengngen. Betul? Betul? Mangkana sempat terjadi pertentangan antara Ki Hasyim Asy'ari sareng salah satu ulama Pasuruan tentang bagaimana diperbolehkannya seorang wanita belajar di bangku sekolah. Sempat terjadi pertentangan. Kèng ghulâ ta' mau menyebut terlalu panjang, tako' jadi fitnah. Ki Hasyim Asy'ari menyatakan, wanita itu boleh belajar. Wanita itu silahkan masuk ke sekolah, silahkan berada di bangku sekolah. Karena tugas wanita itu bukan hanya di dapur, bukan hanya di kasur, dan bukan hanya di sumur. Kasur, dapur, sumur. Kasur, dapur, sumur. Kasur itu titik-titik, dapur sè atana'a, somor sè ara-kora. Mon tello' rèya malolo sè èlakonè bân rèng binè', pas dâ' remma na' potona ghu'-lagghu'. Betul? Lah, kalau ibu sudah tidak berpendidikan, kalau ibu sudah tidak mempunyai ilmu pengetahuan, okelah, kita tahu bahwa kecerdasan itu ada tiga. Ada kecerdasan intelektual, ada kecerdasan emosional, ada kecerdasan spiritual, kita paham. Tapi kalau hanya punya kecerdasan emosional, punya kecerdasan spiritual, tapi sama sekali tidak punya kecerdasan intelektual, tidak punya pengetahuan sama sekali, dâ' remma sè adidik ana'? Paham? Jelas iki? Ah, bi' NU pas èberri' ghâbâyân. Nah, ya, Muslimat NU, bâdâ Fatayat, bâdâ IPPNU. Èghârâp, bâdâ programma, bâdâ pangajiânna, rutin. Ternyata sukses Nahdlatul Ulama. Buktèna napa? Program pangajiân palèng ajhâlân nèng Muslimat. Makè pon nompa' pickup mangkat. Nompa' pickup terasa Alphard. Ternyata bahagia tidak harus mahal. Betul? Dan paling sukses juga. Èsoro asaragaman kasokan. Bahkan pajhât bur-lebbhurna seragam. Mon lakè'an ghi' asaragam, coba nèka, Nahdliyin nèka, termasuk ghulâ nèka. Dimma saragamma sè ijo-ijo ro, jhâ' tadâ', ta' èangghuy jhâ'. Mon muslimah, jhâ' rèng makè nèng Mekkah bâdâ sè ngangghuy kalambhi muslimah. Ko' ma' ghetton. Ghulâ onèng sakalèyan. Masya Allah, tabarakallah. Ghulâ onèng atowa, pas totem, aduh, aduh, aduh. Ma' muslimat NU rè, tang. Kalambhina jârèya, yo. Ghânèka kalambhi. Allah. Dhâddhi menambah, apa ya, menampakkan identitas. Anggaplah wa qala innani minal muslimin, lah, ya. Ya engko' rè. Paham iki? Ya ghellâ' dengan semangatnya Ki Usuluddin ghellâ' kumpul weton, guru tinggi. Ya lan weton, ya lan weton. Semangat itu. Artinya napa? Kaulâ bân sampèyan ingin menemukan, ayo cinta. NKRI harga mati. Ayo, begitu. Oh, alhamdulillah. Dhâddhi sambi ka Mekkah. Kèng ghulâ atanya, sessa ènggi. Andi' tong napa bânnya'? Oh, andi' tello'. Jhâ' tako' ta' sessa sakalè, ro. Dari anu, dari emosionalnya tinggi dia. Lah, enga' mangkèn nèka, alhamdulillah. Bhunten ghulâ mèkkèr, Pak. Hai warga Nahdliyin. Mon bu-ibu ghânèka, mon noro' muslimatan bâgi. Apa-napa? Aman sampèyan è dâlem kaluwarga. Ma' bisa? Ta' patè stres, Pak. Ghânèka stres. Anapa? Rèng binè' nèka hakèkaddhâ buru bisa tèdung. Mon lakèna tèdung, ana'na tèdung. Ana' tèdung, lakè ghi' ta' tèdung, terancam. Hah? Bhender. Iyâ, iyâ. Si wajah wa bhender. Berarti pengalaman jadi. Lakè tèdung, ana' ghi' ta' ngèdhâ. Ta' bisa, yâ. Mon persis duwâ' ghânèka la ngèdhâ kabbhi, buru bisa. Loh, mon stres dâ' remma, Pak? Jhâ' rèng nèng Jawahirul Bukhari makè ngajhi soro berlibur. Kan bâdâ, lho. Anapa? Tako' dâlâ jemmo atè. Mon la jemmo atè, pangen-rengen. Hah? Bâbuktèna èpakon bân Kanjeng Nabi, "Safiru tasihhu." Lan-jhâlânan malè sehat. Lè ta' sompek. Apa jhâ' lockdown malolo? Bâh, lockdown, lockdown, kèng mon pabân arè lockdown. Ngabâs ghâbâk, ngabâs anu, oh, sompek nè. Safiru tasihhu. Walaupun as-safar qit'atun minal adzab, kan dâ' iyâ, bâdâ kan ngerti. Jadi perjalanan itu adalah sepotong dari adzab karena lesso. Tèdung nèka kot malekot. Tapi kalabân berjalan, sehat kita, refreshing, refresh. Karena bâjjhât pèkkèran ka'dinto, Pak, Bu, nentowaghi kasehatan manossa. Loh, Kanjeng Nabi ma' sehat. Iyâ, jhâ' rèng Kanjeng Nabi bisa mengontrol emosi, bâjjhât. Lèbât dzikir, narèma kapaparèngnga Allah. Iyâ, sehat. Bâ, bâ, dimma. Jhâ' biyasa ollè 2 juta, pas ollè 500, agrundu. Tao, dâ' apa? Padahal ollè 500. Ollè 500 rè dâ' apa? Jârèya apa? Iyâ, makè la ta' ollè apa sakalè. Ghân sehat abâ' ta' la soghi. Lerres napa bhunten? Bâh, ghân sehat kaulâ bân sampèyan nèka soghi. Jantung alhamdulillah ta' èrèng. Ring ro berapa juta? Bisa saghâmi' ka 30. Sèttong. Nèng sampèyan adâ' ring ma'-nyemma'. Aroko' salang patoros. Ghi' bhuru sampèyan adhâ'âr, adâ' ta' seksek ta' adhâ'âr emma. Iyâ mon seksek ro berarti la kennyang ghâllu. Apa yo? Nyaman. Pèkkèran nyaman, senneng. Nèka paghi' bâdâ acara nga' panèka, Dzikral Maulid, bulan Safar. Sèpa' panèka. Mellè la ta' bânta malolo, "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Èbâca malolo. Kèng mangkèn bâdâ buktè. Bâdâ buktè mangkèn. Sapa ra malolo? Sèpa'. Sesuai bân sè èbâca. Wah, sè èbâca dâ' iyâ, "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Jhâ' sakèng ko' mabâdâ molodhân bân bâkto, bâkal hakèkatta wajib. Kan nèko. Èngghi kan? Jhâ' sakèng aghâbây molodhân bân bâkto, maka hakèkatta wajib. Kan nèko, èkabânta malolo. Kèng ta' èbuktèyaghi. Mon bâdâ bulân molod, ta' molod, ta'. Kan ta' sesuai bân bhânten. Ta' sesuai bân ca'-bâcana. Kèng mon rèng Nyowates, rèng Trapang, sèpa', sapa ra molod. Hah? Dhâddhi abânta sesuai bukti. Lè, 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 gè, gè, gè. Jhâ' mon NU ranting dinarè. Mangkana ghi' bhuru ollè penghargaan. Nèka dhâri Ketua Tanfidziyah. Saya mengapresiasi, kan nèko ghi' bhuru. Bhunga kaulâ, senneng kaulâ. Pas ghi' bhuru bâdâ dhâbu, "Insyaallah husnul khotimah." Amin. Husnul khotimah. Amin. Iyâ, ma' ta' husnul khotimah, ente ghâllu. Mara, mara, nènè. Lu, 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 nènè. Yâ, yâ, dinna'. Ghulâ, masa' lu, lu, nènè. Pengurus NU nèka kèr-pèkkèr bi' ghulâ, ma' ta' husnul khotimah. Ma' ta' salamet. Jhâ' ghân dilantik dhâddhi pengurus ghuru berarti kodhu siap ghuru. Siap napa? Bânnè èbâjâr, makalowar. Bhender ghi? Apa mon laèn bâdâ bâjârna? Mon NU adâ'. Dhâddhi NU panèka pajhât la abuktèyaghi ongghu, bukan mau menerima, tapi mau memberi. Bermanfaat, ta'? Iyâ, kèng memberi nèng sè konè', tèmbhâng ta' berri'. Ente ghâllu, ente ghâllu, tèmbhâng ta' berri'. Ta' berri'. Pajhât la di bâbâ ongghu, grassroots ongghu, bâkal luar biasa. Mangkana, insyaallah husnul khotimah panjhennengngan. Bân tadâ' tendensi napa, napa. Ma' bâdâ ketua NU ranting, wah, terro alem. Apana sè terro alem? Mon jhâ' rèng lèbât lesso, ro. Kan pengurus ranting lesso, MWC lesso. Lesso. Insyaallah ollè du'ana para masyayikh. Amin. Husnul khotimah. Amin. Mon kèyaè ghulâ dhâri fanatik ka NU lambâ' almarhum Kè Haji Hasan Abdul Wafi. Sè sholawat ghi' bhuru èbâca kassa'. Sareng MC bân dilakukan kan mangkèn bhuru ghi. Iyâ, kan. Li iyâ, is, ya, wah. Aku kan guru-guru. Almarhum Kè Hasan Abdul Wafi nèka lambâ' mon bâdâ alumni mator. Cabis pamator. Apa? Abdhina rejekkè ta' patè lancar. Dhâri madhâ pon kèya. Dhâddhi pengurus NU, Pak? Bhunten. Pon ta' bisa, pon ta' dhâddhi pengurus. Dhâri fanatik. Dhâddhi mon terro lancar rejekkèna, dhâddhi pengurus. Buh, berrâ' mon tentang guru. Wah, hebat. Dhâri fanatik. Ta' napa jhâ' rèng fanatik ka kabhâghusân, bânnè fanatik ka kajhubâ'ân. Bhender apa bhunten? Nèka torè, pasekken. Bismillah. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan terro ollè ridhona Allah. Amin. Mara, nyaman la. Terrossaghi, Bu. Sampèyan terros, sèpa, rèng binè'an panèka, sèpa. Malar moghâ sampèyan panèka betul-betul akan menurunkan keturunan-keturunan sè ghus-bhâghus sè bisa alanjuttaghi perjuangan Rasulullah. Paham? Yang kedua, hancurkan peran lembaga pendidikan. Bagaimana caranya? Peran guru jangan pernah dihiraukan. Bitaghyibi dauril muallimin wal asatidz. Palobâr, jhâ' jhâp-èjhâbhin. Ghuruna, jhâ' bâjâr. Ghuruna, jhâ' bâjâr. Jhâ' jhâp-èjhâbhin. Ambu bâ kabbhi. Ambu, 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 ana', ambu apa? Ada apa? Ada apa? Tao lè mesin sabun kan? Ada, ada, ada. Ma' sampè' kasokan sè nèka sampèyan, nyè. Yâ, molaè ta' ngantok sampèyan. Mon ta' masa nèka sampèyan. Tèdung kabbhi, ma' nyarè alako kok, apa bân ta' bhendheng tèdung. Maghi padâ NU nèrè. Maghi la satarètanan kok, ma' dina ngèdhâ kok arapa. Dhâddhi, ghuruna jhâ' jhâp-èjhâbhin. Ghuru ngajhi jhâ' jhâp-èjhâbhin. Ghuru pesantrenna jhâ' jhâp-èjhâbhin. Kèyaè la jhâ' jhâp-èjhâbhin. Lambu sè ngajhâr. Lembaga pendidikan la jhâ' jhâp-èjhâbhin. Malè la tompes kabbhi lembaga pendidikan. Padâ remma rè nasibhâ. Yâ, cut-kerucut rè. Dâ' remma rè. Du'a ghellâ' bâ'en, Cong. Du'a ghellâ'. Arè ko' sè kabânta ma' nasibhâ bâ'en ghu'-lagghu'. Nèka para rabu mon pas ta' èjhâp-èjhâbhin, ghulâ sè èpèkkèr ponapa? Lembaga pendidikan neng Nyowates ka'dinto bilâ la tadâ', hancurkan, empon la tadâ' manossana sakalè, ghun karè lembaga pendidikna, ghun karè infrastruktur fisik, bangunan fisik manono. Apa yang akan terjadi? Pottrana sampèyan ngajhi ta' tao ngajhi. Mon samangkèn masih jadi parodi, 20 tahun lagi akan menjadi kenyataan. Apa parodinya? Ri'-bâri'en kalowar parodi. Bâdâ na'-kana' ngangghuy surban. Entar ka kobhurrâ eppa'na. HP-na èpamonyè surat Yasin. Kan bâdâ, ro. Kobhurrâ embu'en, bânnè eppa'na. Pas jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Dinah, Ibu, ko' kèng ta' tao sè maca, Bu. Kèng rèya HP rè engko' sè mellè, Bu. Dinah, yâ, sambi kèdingngaghi. Sekarang masih parodi, ya, ghellâ'-ghellâ'ân sekarang. Tapi bisa mon lembaga pendidikan ka'dinto ancor, bâssaghi. 20, 30 taon sè bhâkal dâteng, bukanlah parodi lagi, tapi kenyataan di masyarakat. Waliyadzubillah, dâri Jawa ghi. Dan bila itu terjadi, maka tadâ' rèng adzikir polè. Bila la tadâ' rèng adzikir polè, "La taqumus sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah, Allah." Tidak akan pernah terjadi kiamat sampai di bumi tidak dikatakan lagi lafaz Allah, Allah, Allah. Adâ' rèng adzikir polè. Sella sèdinga, kiamat rajâ, Pak. Obus, Pak. Lobâr. Dâri rè tao dâ' remma sè bâbâr. Aduh, aduh. Aduh, Nahdliyin kecil ya, dâ' remma. Ghulâ ngètèk san la ngabâs na'-kana' kènè' kan. Ngètèk, bâ' dâ' remma 20 taon lagi. Jhâ' samangkèn la cobâna la burung sabârâng. Bâ' dâ' remma 20 taon lagi. Nyossaè, nyossaè. Mayu jhâ' la aghâbây malolo sambi pèkkèr jhâ' dâ'. Oh. Iyâ mon aghâbây, iyâ ta' arapa jhâ' rèng lassa. Bân polè la halal, kèng dâ' remma dâ' budi. Huh, ya la dâteng. Mon can tegghep cora' dhâddhiyâ Banser, bân, Cong. Wah, toju', Cong. Uh, sepa', wah. Wah, mar bâri' Diklatsar, bân. Noro'-noro' diklat, bân, Cong, ghulâ, Cong. Iyâ. Itu aghellâ'ân. Ghi' ta' tao ngapa, ta' ngartè jâ' bâdâ apa. Palèng èkonjhâ apa kèyaè ma' bânta mon. Duh, ya Allah. Abu arèya calon muslimat fatayat ya la ngèdhâ. Aduh, ya la yemban. Iyâ, jadi ya. Ghulâ lebur mon nga' nèka. Berarti 20, 30 taon sè bhâkal dâteng, NU neng Banyuates tetep ajhâlân. Maaf, Pak, maaf, maaf, maaf para kiai, maaf para tokoh-tokoh muda NU. Kaulâ nèka pernah menjadi salah satu tim untuk membuat, apa ya, merumuskan dalil-dalil untuk melawan mereka-mereka yang bertentangan pahamnya dengan NU. Mereka ndak mau maulid, kami rumuskan apa dalilnya, sanèka, teng adebat neng jello dik manjelik sedih. Nyambi kètab. Nyambi kètab, oh, adebat tuh, ora lè'èrè tuh. Jadi sadhâjâ kèya, mun itu hadisnya tolong dilihat lagi. Wah, iyâ, nèng, teng, teng. Mana? Pokoknya dâ' iyâ, la. Hah? Hah? Mara sèttong conto, èberri'na conto man kaulâ. Sandhâ dâ' akhèrya haram padâ bân in-mainan. Mara èdingngaghi. Apa yang melatar belakangi akikah itu ada walimah dalam paham Anda? Ya, iyâ, kè. Iyâ, iyâ. Hadisnya kan jelas. Hadisnya jelas. Dalam hadis bahwa kullu ghulam murtahanun bi aqiqatihi. Tidak ada walimahnya. Jadi akikah disembelih, kasihkan, selesai. Kenapa ada walimah-walimah pada paham Anda? Pas dari pihak kita mengatakan, apakah ada larangan yang secara sharih menjelaskan bahwa perkumpulan seperti itu dilarang? Tolong, mana hadisnya? Lah iyâ, nèng. Ghun rè masalah onjhângan, rè berkat ta' ollè. Berkat ta' ollè apa? Apa dâteng? Molè ghun-maghun. Bânnè ghulâ noro' ghânèka, ghânèka noro' ghulâ, lè pagghun. Yâ apa kèya rè ca'na ghulâ. Arè musibah rè pon padâ yetto' rè ca'na ghulâ. Dhâddhi ghun dhâ-bâdâna apa? Perang dalil. Sè saè bârâmma, ca'na ghulâ. Ayo, mabâdâ acara nga' nèka, nèkènèn makè ta' tao apa, lepaso'aghin bâlè noro', nèka para rabu, maso' ka mindset, èrekkam bân otak, akhirnya mereka itu tetap melakukan bagaimana lalampan-lalampan sè ampon èghârissaghi bân Nahdlatul Ulama, amolod noro' amolod, tahlilan noro' tahlilan, ka'dinto makè la ta' tao ka dalil, noro'. Paham? Terus terang nèka, maaf pon para kèyaè. Sè bânnè kèyaè panèka sè awam abab. Nèka bâgi amolod, ta' kèra tao ka dalil molod. Mara, ayo. Embiyan bâgi tahlil, ta' kèra tao ka dalil tahlil. Èngghi napa bhunten? Kèng jhâ' sampè' bâdâ, bâh, orèng, bâh, ngoca', "Molod rè haram," mon ta' pentèng bân embiyan. Padahal embiyan ta' tao ka dalil. Kèng la mentèng molod rè. Betul? Lah, nga' nèka, Pak, mayu digalakkan. Mabâdâ acara, dât-ngodâtna nèka dilibatkan. Nèkènèn nèka dilibatkan. Sehingga mereka menjadi terbiasa melakukan napa sè ampon dhâddhi lalampan, èrekkam nèng mindset, èrekkam nèng otak, dibudin san wa'-towana, ya pagghun alako nga' nèka. Bân ghulâ yakin, paham mereka itu tidak akan pernah besar di Indonesia. Kelompok sebelah itu tak akan besar di Indonesia, tak akan besar. Kenapa? Karena rintisan yang ada di sini sudah berapa tahun dari Wali Songo sampai dâlâ samangkèn kan itu. Mereka tidak akan pernah besar di sini. Iya, mon bâdâ ghun berapa orang, ya lebih biasa. Enjâ' ta' kèra rajâ. Oh, jâ' iyâ, ghân ranting, ya, wa' bâdâ sè manjheng, Ibu, dhi. Ta' kèra lowang, nèka. Iyâ, mon ghun bâdâ wa-ghâdhuwâ, ro sè ta' endâ'. Toh, jâ' rèng mon kaberkadhân endâ'. Mon kaberkadhân endâ'. Jâ' ghun kacarana sè ta' endâ'. Haram, jân, kacarana, jân. Kulo bid'ah, dholalah polana nèko. Tapè berkat ma' ta' dholalah. Ko' ma' ghetton. Ma' pas ta' noro' bân kat-berkat sè dholalah. Ko' ma' ghetton. Kan bu jân mon la dholalah, kalakowan sesat, apapun wa kullu ma yata'allaqu bid dholalah, dholalah iyâ, kan. Ma' pas terro kaberkat pas ta' dholalah. Ngara nyaman, ngara. Paham, èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Enten nènga, ma' keras sè Muslim, ma' bhântadhing Muslim. Mereka keras ke kita, masa kita tidak boleh keras ke mereka? Betul? Mon mereka menghantam kita, masa kita tidak boleh untuk mempertahankan bahwa memang apa, amaliyah yang kita kerjakan itu memang ada dalilnya. Supaya mereka tidak menyatakan mereka punya dalil, kita tidak punya dalil. Kita punya dalil, mereka juga punya dalil. Kalau kita punya dalil, kenapa kita tidak mengungkapkan dalilnya? Kalau mereka mau punya dalil. Wong kadang-kadang, maaf, sekali lagi maaf, mereka hanya berdasarkan apa? Prasangka-prasangka dari satu dalil am, kemudian ditafsiri sendiri. Dengan cara apa? Maca Quran terjemah. Iyo, col, Pak. Betul. Torè. Diberikan contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Mereka itu menyatakan bahwa orang NU itu terlalu ghulu, berlebih-lebihan kepada Nabi Muhammad. Coba congngo' nèng è tafsir. Ghulu la taghlu itu, ghulu itu adalah kasus kepada Nabi Isa. Bagaimana orang Nasrani itu sampai ghulu kepada Nabi Isa? Apa artinya? Dari saking fanatik ka Nabi Isa sampai Nabi Isa èka Pangèran. Betul? Itu ghulu namanya. Kèng ghulâ atanya ka rèng Nyowates. Bâdâ rèng Nyowates sè nganggep Nabi Muhammad nèka Pangèran? Bâdâ? Adâ'. Wes lah, dâ' iyâ bhâi lah. Nomor dua, orèng maca sholawat panèka berarti sudah menyatakan satu-satunya Tuhan hanyalah Allah, Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Buktèna napa? Allahumma. Ayo. Masa apa ta' tao ka bhâsa Arab dâ' iyâ? Hah? Lulu napa? Hah? Coba, nèng Ithafus Sadatil Muttaqin. Syekh Az-Zabidi kan, Bu? Sènèka. Bahwa Allahumma sholli ala, ya la Sayyidina, atau Muhammad rèng tandhâ ka Sayyidina bisa. Iya kan tandhâ ka Sayyidina aja bisa. Jadi, Allahumma sholli ala Muhammad. Betul? Nèka para rabu, dhâng-kadhâng orèng ngoca' dhi, "Ghân Allahumma sholli ala Muhammad." Allahumma, wahai Allah. Berarti sè pènter sapa? Iya kan berarti karena Pangèran ka Allah. Mè' pahari ma' pas lopot kan. Jâ', dâri dimma ko' ma' ghetto. Ala Muhammad, atas Nabi Muhammad. Berarti kan adhâbu ala Muhammad, kita ka'dinto adu'aaghi tambâ'ân rahmat bân salam dâ' ka Nabi Muhammad. Berarti kita tidak ada sama sekali dalam hati kita untuk menuhankan Nabi Muhammad. Tidak ada unsur ghulu berlebih-lebihan, fanatik berlebih-lebihan kepada Nabi Muhammad sampai jâlâi ka Pangèran. Ndak ada. Kèng mon fanatik dâri sakèng cintana ka Nabi Muhammad, tapi tidak menganggap Tuhan, iya memang. Buktinya apa? Ketika Ki Usuluddin ghellâ' maos sholawat, Simtud Durar sè èbâca sareng beliau, kadhâng sampè' bâdâ meneteskan air mata. Ètanya'aghi, "Kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabi?" Ètanya'aghi polè, "Bâ'na kerrong?" "Iyâ." "Toman tatemmo?" "Enjâ'." Tapè anapa sampè' meneteskan air mata? Dâri sakèng fanatik bân cintana ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon dhiyâ, iyâ. Kèng tao jâ' tapèngsor è dimma. Ko' ma' ta' tao jâ'. Lesso. Pas adhâbu dâ' nènga, "Mana dalilnya ada sholawat macam-macam itu?" Sih. Nga' ghellâ' ro. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin sholatan tuwassi'u alainal arzaq wa tuhassinu lanal akhlaq." Kan bâdâ ghellâ'. Ka'dissa'. Mana ada sholawat itu dari Nabi Muhammad? Mana itu? Mana itu? Duh, nah. Mari kabâlâ. Sahih nènga. Sahih, sahih. Bahkan Abil Qasim Al-Junaidi ka'dinto meriwayatkan ka'dinto. Dongo. Bahkan Ibnul Qayyim Al-Jauzi yang dianggap guru oleh kelompok sebelah itu juga meriwayatkan hadis ini. Bilangaghin, qudsi bân. Ghustè Kanjeng Nabi èdhâbuwi bân Allah, "Wa izzati wa jalali, law atauni min kulli tariqin, wastaftahu li min kulli babin, lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Demi kemuliaan saya Muhammad, kata Allah. Demi kehormatan saya Muhammad, kata Allah. Orèng dimma bhâi Muhammad acabisa ka sèngko', lèbât lorong dimma bhâi. Tok-tok-tokan labâng, mènta buka'i labâng, labâng dimma bhâi. Lama fatahtu lahum. Bi' engko' ta' èbukka'ana labâng Muhammad. Hatta "Hatta yadkhulu khalfaka," sampè' orèng jârèya maso' acabis ka sèngko', bâdâ è budina bâ'na Muhammad. Mon bâ'na èsambi, èbukka'ana labâng. Artèna napa? Al-wasilatul uzma, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana pas sampè' bâdâ dhâbu, "Sholatan tuwassi'u alainal arzaq." Pèl-nèmpèllaghi ka sholawat ghânèka. Artèna napa? Èpadhâddhi wasilah. Arèya hadis. Iyâ, mon palang carilah wasilah. Mènta sè dâ' iyâ malolo. Apa entang lesso. Pokokna sè nèka, pon. Jadi, ghulâ maaf ya, saya maaf. Orang NU itu bukan benci kepada perbedaan. Bukan benci kepada perbedaan. Malah NU itu selalu ingin mencari sisi kesamaan. Mulai lambâ'. Tapi kalau terus diserang, bahkan nyerangnya luar biasa, wah, dholalah. Pas mon dholalah, wah, finnar. Ya ta' nyaman, iyâ jâ. Arèya masalah, bânnè sakonè'. Labân cara napa? Jhâ' labân dâri colo', torè, labân dâri tèngka ghâ' panèka. Jhân papaddhâng kalompo' Nahdlatul Ulama ka'dinto. Pasajân kompak, pasajân sampak kalompo'na. Insyaallah, kalabân parkompolan kadhi ka'dinto, insyaallah kita menang sampè' maso' sowarghâèpon Allah. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè nomer tello', èdingngaghi. Iyâ, marèn. Ghulâ ghellâ' mènta kadhâ', ghulâ andi' acara kol 12 WIB. Kol 12 WIB ghulâ andi' acara. Èngghi, andi' acara ghulâ. Enten la jârèya. Jârèya malolo èsangka dâ' iyâ malolo. Enten, enten. Parpantana ngabhâjâng mangkèn. Iyâ, iyâ, malè jelas, jhâ' rèng embiyan pagghun ka ghânèka pèkkèrna. Ghulâ andi' acara, pokol 12, bân-sabbhân kol 12 ghulâ andi' acara. Sèttong istighasah, kalompo'na sampè' rèng 3.000. Coba, mangkana ghulâ mènta kadhâ', ghulâ. Kèng ghulâ paham. Sèra sè apidato, Rai Ismail. Ada apa kok? Neng-neng, Pak. Rai Ismail nèka ta' rèng sè andi' NU, dhi. Jhâ' rèng keturunanna Syekhona Kholil. Bâ' engko' arapa? Jhâ' engko' rèng lowar. Engko' rèng lowar, arè rèng dâlem. Apa ta' rèng warisna jujun NU, mangko wa' matowa. Jhâ' engko' ghun pengurus muhibbin ko'. Ta' bisa, jhâ' mangkana makè ghellâ' ghulâ sabâ. Pertama, acoton ta' patè endâ'. Polana mon na' kaè laèn ko' ghun mènta ko'. Padâ rèng lowar polana. Enjâ' Bahriya, adâ', wah. Lelot, wah, wah. Enga' ribârin ghulâ ngèsè kamma, ko'. Hei, bâi ghâlis dimma. Sè bâdâ ra kerro rowa. Aro ghâlis ro nyaman. Jhân ko', iyâ, iyâ la, iyâ rèng ma. Ko' jhâ' la ta' tao. Bâdâ ra kerro, bâdâ nyemmot, yâ. Awaro ko' pas ta' èbâghi toron. Hah? Dhinèng sè adhânte' ghulâ sè terrosan sampè' sajhâm lebbi. Sampè' tello ngèdhâ' kabbhi. Yâ, tapè dâ' remma jhâ' sè makon, sè kerro, sè makon nyemmot. Dât keturunanna Syekhona Kholil. Adâ' buwi ko', Pak. Terros, wah, ghun terros, terros. Ghuru ghulâ Ki Zaini Mun'im, Nurul Jadid Paiton. Santrèna Syekhona Kholil. Ta' la matè ko', Pak. Ambu la, lelot ko' mon satèya. Lagi bulan, yâ, terros. Gendhengan polè. Kok kala kabbhi. Ta' bisa, jhâ' pesaingnya terlalu berat. Ah, mon ghun laènna mennang. Iyâ, bhurâ. Yâ, bâs dâri mowa kok la kala. Yâ, bâs dâri èlmo kok la kala. Yâ, bâ' dâri katoronan, èlang kok bânnè ghun kala. Yâ, ta' bisa jâ', mangkana. Jadi, iyâ la, ala-alangan terros. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ nelpon marèn. Soro dântè' dinner. Yâ, kèyaè kan pastè mennang. Dântè'. Booking 2 jam setengah sudah, Pak, ka roma. Arè 10.30. Sajjhâm, apa 1.30? Makè rèng adhânte' la molè kabbhi marè. Berarti kaulâ ta' sukses, rè. Jhâ' kèng terro ollè barokana Ismail. Iyâ, bân ko' polana ta' molè sè ngoca' amin dâlem. Ya, sè ghu ta' tao pèkkèr. Akal molo. Sè nomer tello'. Isqatul qudwat wal marji'iyat. Marji'iyat, marji', tempat kembali. Sapa? Kiai. Gugurkan kredibilitas kiai. Qudwat. Panutan-panutan, no. La fitnah dhiyâ kabbhi. Kiai ro la fitnah, bu nyai ro la fitnah. La ghâbâyyaghi bhânta, lancor ommat. Mangkana sampèyan jhâ' ca'-ca'an kiai. Sampèyan jhâ' malolo bu-dhâbuwân kiai ro manossa, kiai ro manossa, kiai ro manossa. Hei, bukan hanya rocker yang manusia, kiai juga manusia. Mon sampèyan andi' sala, masa kiai ta' ollè andi' sala? Mon sampèyan andi' kalèro, masa kiai ta' ollè andi' kalèro? Jhâ' rèng kiai panèka padâ manossa. Manossa ètètèpè napso. Manossa dititipi keinginan. Iyâ, mon malaèkat. Odi'na statis, ro, stagnan. Bilâ la sujud, sujud. Bilâ ruku', ruku'. Lakona ghun sèttong. "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ndak boleh, deh. Ta' entar ka mall. Ta' entar ka mat'am, ta' entar ka apa, adâ. "Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum." Pajhât la ta' sarè. Mon ghulâ bân sampèyan. Mangkana Nabi Muhammad bânnè dhâddhi dhâri malaèkat, pajhât la manossa. "Qul innama ana basyarum mislukum." Mala ghulâ bân sampèyan panèka hanya beda sedikit dengan Nabi Muhammad. Beda sedikit. Nabi Muhammad tuh sedikit makan. Ghulâ bân sampèyan sedikit-sedikit makan. Kan ghun beda sedikit. Hah? Nah, iyâ. Kan ghun nambâi sedikit. Jadi Nabi Muhammad sedikit makan. Sampèyan sedikit-sedikit makan. Ya ngakan malolo jâ. Nabi Muhammad sedikit tidur. Ghulâ bân sampèyan sedikit-sedikit tidur. Ya la para' padâ bân sapopona rowa ra. Sapè. Mella'-mella' akaèl ngèddhâ. Mella'-mella' akaèl ngèddhâ. Parèng akaèl-kaèl ngèddhâ polè berceledung. Hah? Allahu Akbar. La, iyâ, iyâ, la. Mangkana, sèttong conto. Apa pesantren ma' sampè' andi' toko, wah? Apa pesantren ma' ro'-noro' pasaèngan bân Indomaret? Oh, dâ'remma orèng rèya. Pondok pesantren itu sekarang memang harus menggalakkan ekonomi pesantren. Biar apa? Menjaga kemandirian pondok pesantren. Karena pesantren itu bila mana ekonominya kurang bagus, terus kemudian nanti akan ada yang menyumbang, maka sumbangannya itu besar. Bisa-bisa kurikulum dirubah oleh penyumbang. Paham? Mangkana mon bâdâ pesantren andi' nèka, ko-toko jâ-rajâ, du'aaghi, pakana rowa ko-toko laèn rowa. Empèyan sè rèng pesantren, mellè ka sandhiyâ pesantren, pesantren mellè rajâ. Arapa? Mangkèn nèka orèng ampon pragmatis, konsumtif. Maksodda dâ'remma? Mangkèn nèka sè nyombhângnga ka masantren la malarat, mon ngampongnga iyâ. Buktèna ponapa? Mon bâdâ pesantren tana èdi'-seddi'in binè jân èpamodâ, jân èpalarang. Ina pegghel jâ iyâ. Ko' perpa'an polana satèya. Emosi ko'. Hah? Èngghi. Nolongè pesantren sè nga' lambâ' ghâruwa sè ta' bhuto bâjârân. Adâ' la. Adâ'. Dhuli pesantren bangun masjid, jhâ' bâjâr tokangnga kabbhi. Mon ta' mèrèng maghi kobâna. Bang ngoca', "Bu, ma' èpamèrèng kobâ." Sè nya'-bânnya' adhâbu kèya, majâr ta' majâr? Ma' bâdâ oca' rowa, bâdâ pakon, bâdâ. Nah, jârèya tao kabbhina. Jhâ' engko' ghun mancèng, rè. Bâdâ pakon, bâdâ. Ah, jârèya. Berarti mon èkala' mafhum mukhalafana, bârâmma? Berarti mon tadâ' pakan jhâ' kon ilè. Kan makèra Ismail, Pak. Mon amplop tandhâ. Ko' ghi' buru sossa ko', Kè', haram. Mon Ra Ismail è tandhâ marèn, ko' kodhu tandhâ ghi. Mangkana Ra Ismail sè tandhâ ghun ka amplop, Pak. Iyâ, makè engko' iyâ ghi. Mara bâgi amploppa la kala. Messèna mayu kèna. Para rabu sebentar. Allah. Ya, mak dâi. Kè' tabu sampèyan ma' ghellem, sampèyan, yâ. Berarti, dâremma rèya? Tao. Jhâ' la taènga' jhâ' apa rèya adâ' rèya. Dâ' emma' akatowa rèntèng. Duh, dâ' emma' kè. Entara ngontrol kar jâ. Ana' rèntèng. Ini lagi. Dhâddhi, mangkèn panèka, torè galakkan fungsi ibu, peran ibu dalam mendidik anak, èngghi? Lèbât muslimat, fatayat, PBNU. Pas jhughân, kemudian yang ketiga, yang kedua, lembaga-lembaga pendidikan sè ka'dinto jhughân garapan NU, torè digalakkan. Enga' nèka madrasah-madrasah è dâlem ka'dinto, malar moghâ dhâr sajâna barokah, dhâr sajâna manfaat, trè-santrèna andi' èlmo barokah manfaat. Pas kèyaèna lanjhâng omor sehat wal afiat, tan ustadda, malar moghâ dhâr èparèngana lancar rejekkèna. Dâ' iyâ bhâi la, du'aaghi bhâi, ya nyombang, ya nyombang. Madrasah nè panyakèt nèka, Pak, pèrengngaghi. Coba madrasah nè mon bâdâ imtihanan, kabâlâ jhâ' bâdâ karnaval. Mon ta' èdândâni ana'na, èpaglowing, ro. Èpal-tapel. Iyâ. Kowe tanya'aghi, Ustaz. Nabi bârâmpa dândânna ghânèka, Bu? Nèka salon larang nèka, ta'? 2,5 juta bân ran-jhârânan. Oh, bân bèca'an ghini polè. Mon cè' larang apa? Wah, mon bhungana ana' ta' nèng porop 2,5 juta, ta'? Ustad wah ngoca', "SPP ma' ta' majâr bân, Bu?" Hah? Mangkana ghulâ cè' maso' akal pendapatta Imam At-Tirmidzi, bârâmma, ya? Orèng rèya mon ghi' ta' andi' ana', andi' sifat tello' bhâghus. Kèng san la andi' ana' pas jhubâ'. Apa? Jhân cerrè'. Jârèya la. Sè ghi' buru jârèya contona la. Duwâ', tako'an. Nè, tello', jhân ghendheng. Rèng andi' ana' rè, jhân cerrè', jhân tako'an, jhân ghendheng. Jhân cerrè', dâ' remma. Mon kabhutowanna ana' makè 200 juta, èlabân. Makabin, lo. Abi 200 juta, 300 juta. Wah, èlabân. Ta' mènta ghântè, jâ. Pokokna orèng la temmo trèsna. Pas ngoca', pas, "Pona otang." Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Dâri bhungana, ana' polana la mandi. Apa ta' mandi? Iyâ, iyâ. Sala polè ko' ngoca'. La ta' èpabâlâ ka ngoca' adus la, la ontong. Mandi. Kan mangkèn ko' mandi. Nomer duwâ', jhân tako'an. Mon ghi' ta' andi' ana', tawakkal orèng. San andi' ana' ta' patè tawakkal. Dhâddhi apa ko' lagghu' tang ana'? Iyâ, mon iyâ. Mon ta' andi' ijazah, dâ. Aduh, aduh, wah, salbut. Arè mon andi' ana'. Nomer tello', jhân ghendheng. Mon capo' ana', ghendheng, Pak. Mellè sepèda, Pak. Dimma rè, Pak, sè? Buru ko'. Pangoca', "Ghân bârâmpa sepèda?" Engko' marè la. Ghulâ ta' ngapallaghi Qur'an mon ta' èmellèyaghi motor. Herrèwan kan ghulâ. Sakè' tabu' ghulâ. Ma' cè' larangnga, Cong. Ta' rèng larangan ana' apal Qur'an. Masyaallah. Kèng ghulâ ta' ghighir, kan. Ngala' ka sapa mon ta' ngala' ka eppa'na? Ah, ndak osa otangngaghi. Gendhik, padahal ko' kecca' mon apidato. Sandhepa ka ana' adâ', wah. Bui, bui, bui. Enjâ', engko'. Coba empèyan andi' ana' akabin pas ta' kabeccè'an. Wapuh, bânnè la. Mana, Cong? Kan sabinè'-sabinè', mara, Bi. Bâ'en jârèya mon ta' kabeccè'an, dâ' iyâ padâ arapa? Bârâmpa kèyaè sè èonjhâng engko', Na'? Ngabiya bârâmpa engko'? Aro ghân kowadhina bâ'na ro, Na'. Aro saghâmè' juta. Bân dhân-dhândhânna kakè jâ. Arajâ ghânèka polong ètèdung matandhâ. Ana'na pas ngoca', "Kabin bâ'na." Arasana bâdâ iyâ pas ngoca' apa? Duh, tao, tao, tao. Padahal lebbhu' nyaè jârèya. Mon soro morok kètab la pènter jârèya. Capo' ana' gendheng, Pak. Gendheng, Pak, gendheng, gendheng. Pas dâteng wali santrè, "Nyè." "Napa?" "Bâdâ, Nyè, dhukon, Nyè." Lo, èdingngaghi. "Bâdâ dhukon, Nyè, Pak." "Apa bân mao matao?" "Matao nèng, Nyè. Jhâ' rèng pottrana ajunan ta' kabeccè'an." "Tao dâri sapa, Bân?" "Èngghi onèng, Nyè. Jhâ' nangès malolo, Nyè." "Ah, adâ' remma. Dhukon, Nyè, mandhi, Nyè. Dhi' ghulâ marè, Bân. Capo'è pangènom, Nyè. Adâ' dhi' ana' tello', Bân." Dan wali santrèna. Wah, nyaè, Pak, Bu. È dimma jârèya? È dimma jârèya? Nèka, Nyè. Rèng Mekkasân. Enjâ', ta' nyebbhut rèng dimma jârèya. Iyâ, jhâ' èntè' ghâllu. Jhâ' engko' rèng Mekkasân, ah. Ella ko' la tolocor tapa katang ko'. Bâdâ, Nyè. Rèng Jhâbâ, Nyè. Iyâ, malè bâk jhâu ra, kana'. Mon Jhâbâna Madhurâ nè bâk jhâu. Jhâbâ nè mon nèng peta kan bâdâ tello', ghi. Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, kan begitu ya? Mon Madhurâ enjâ', Jhâbâ Dâjâ. Kalimantan lo Jhâbâ Dâjâ. È dimma nemmo bân mon bânnè Madhurâ? Jhâbâ Lao', mara bân can ghulâ. Dimma ma' Jhâbâ Lao', Jhâbâ Dâjâ. Alako dimma bân, Cong? Jhâbâ Dâjâ, ko'. Ghuna. È dimma bâdâ Jhâbâ Dâjâ, ko'? Apa kèng bâdâ pelajaran geografi anyar, can? Ternyata Kalimantan Jhâbâ. Dhâddhi Madhurâ nè can rèng Madhurâ bânnè Jhâbâ. Madhurâ, Madhurâ. Jhâbâ, Jhâbâ. Dhâddhi rèya mon can ghulâ secara tidak dâ' ma polè Banser, yâ. Toju', Cong. Dhâddhi mon can jhâ' sakèng anu, ghuru, Madhurâ panèka, walaupun tidak tertulis, jadi daerah istimewa, ghuru. Jadi, kèng anu, Nyè, jhâ' rèng anu, Nyè, kayaknya. Pas terros, dâ' remma. Ta' abhâjâng, kèng, Nyè. Kèng mandhi, Nyè. Pangoca' nyaè, padahal rèng ngastètè. Makè aropa sètan mayu. Ma' sanèka, Nyè, ko' ta' kellar todus. La marè èpakabin, ko' ghâjâ onjhângan, wa, ta', aduh, ka nèser pamanto'a. Tep-ketepan ta' tèdung sakalè. Nèserra ko' tèbâ ka ana' dhibi', ko'. Duh, èngghi, Nyè, ko'. Bilâ jiyâ mayu? Nyambi tang motor, Pak. Èngghi, Nyè, èngghi, Pak. Mangkat dâri, èngghi. Budhu, Pak. Mon jhâ' ana'. Mangkana ghulâ mènta tolong ka sampèyan. Pola mè' kalabân berjuang nèng NU nèng ana' poto dhâddhi rèng ghus-bhâghus. Pola dhâddhi na' poto sè barokah. Anapa ma' sanèka? Taqwal usul tanfa'ul furu'. Tako'an ka Allah, rèkan ibadah. Wa fi riwayah, ta'atul usul tanfa'ul furu'. Ta'atnya rèng seppo panèka, ta'at rèng seppo, ibadah. Nga' mangkèn kan berjuang, biyan. Ibadah kan? Tanfa'ul furu'. bhâkal aberri'na manfaat ka na' poto. Insyaallah bhâkal bâdâ bekkas, na' poto dhâddhi rèng bhâghus. Ya, ayat rowa la, "Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil madinah, wa kana tahtahu kanzul lahuma, wa kana abuhuma saliha." Ca'èpon Ibnu Abbas, "Wa kana abuhuma." Oh, tako' ta' ngartè, ro. Mayu dâri adâ', mayu dâri adâ'. Tako' ta' ngartè, pèghâ'-pèghâ' padâ emma' arèya. Nabi Musa bân Nabi Khidir arèya dialog. Adâ' dhâ-kandhâ. Yâ, saporana, Nyè, saporana dhâ-kandhâ. Entar ka sèttong dhisa, ta' èjhâb-èjhâbi sakalè Nabi Musa bân Nabi Khidir. Nèng-onèng Nabi Khidir mangghi'in tembok para' robbhuwâ. Fa aqamahu. Èpajâgâ, èbeccè', beccè', beccè'. Nabi Musa adhâbu, "Rogi ajunan meccè' tembok ka'dinto. Molaè ghellâ' adâ' masarakat sè abhânto sakalè, adâ' sè panyapa ka dân kaulâ bân ajunan." Apa kata Nabi Khidir? "Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah." Tembok ka'dinto èbeccè' bân dân kaulâ semata-mata kèng ngormat duwâ' ana' yatim è kottha ka'dinto. Nyamana mon can nèng tafsir Sorim Asrom. Bâdâ sè adhâbu nyama laèn. "Wa kana tahtahu kanzul lahuma." È bâbâna tembok nèka bâdâ arta sè ka'dinto harta simpanan mèlè bisa èangghuy ghu'-lagghu' bilâ orèng duwâ' ana' yatim nèka rajâ. Dhâddhi, ka'dinto ghâbây benteng. "Wa kana abuhuma saliha." Ka'dinto anapa ma' bhâghus? Abuhuma saliha. Eppa'na rèng bhâghus polana. Sekali lagi, bapa'na rèng bhâghus. Bânnè ana'na sè bhâghus. Eppa'na rèng bhâghus. Dhâddhi ana'na pas noro' èarghâi. Coba lè, paham ghi? Ternyata ca'èpon ulama, abuhuma nèka Abu Sabi', wa fi riwayah Abul Khamis. Dhâddhi sè koca' bhâghus nèka bhuju'na nomer pètto'. Bâdâ sè adhâbu bhuju'na nomer lèma'. Mon nomer lèma' sanèka. Musleh andi' ana', generasi kedua. Ana'na Musleh andi' ana', Kompoy nyamana, generasi ketiga. Kompoy Musleh andi' ana', nyamana Piyo. Betul? Piyona Musleh andi' ana', Kerpek. Kerpek. Kerpek kan andi' ana', Gerobak, marah. Dhâddhi Musleh mon bhâghus, Musleh rè mon tako' ka Allah, Musleh mon lebur ibadah, sampè' nyersep ka gerobak. Lèma' keturunan. Lèma' keturunan. Tapè bâdâ sè adhâbu toju' keturunan. Pètto' toron dâri Syaikhona Kholil. Ghi' bâdâ jaminan, lho. Dârâ, dhâddhi nèka sè èkoca' hereditas, genetik, keturunan. Dhâddhi padâ bân nèka, nè. Halo, pengumuman. Lampu, ya. Lampu nèka bâdâ elektromagnetik è attas nèka. Seper padâ ghâghâ, apadâ ghâghâ. Ghellâ' non, la bâdâ bekkal la. Ghun karè nyetromaghi. Des, terang. Nèka pon bâdâ faktor keturunan. Arèya rè, sè ghântheng, no, lampu, ro. Ghenna' ro la seper padâ ro la. Bân ta' gung-tanggung rèya. Arèya bânnè ghun satu jalur, ya. Dâri aba ka Syaikhona Kholil, dâri ummi ka tèngghina nèka. Tèngghina, tèngghina tettang oro. Kè Muhammad Nungsari, Kè Jazuli tettang oro. Jhât rèng hebat arèya. Bânnè rèya, ya. Ya. Lah nèka karè nyetrom, Pak. Èsetrom ka Habib Umar. Kan santrèna Habib Umar. Habib Umar apa Habib Salim? Habib Umar, ya. Santrèna Habib Umar. Kèng ngajhi ka Habib Salim. Gimana nèka? Ngajhi ka Habib Salim, Asy-Syatiri. Pernah mondhuk è Kè Maimun Zubair. Marè nyetrom. Ya tèra', Pak, ya. Mon rèya lè'-mèlè. Lah iyâ ro, rè. Nang-konang, ro, nang-konang. Ta' tèra', jâ. San bâdâ nang-konang, tako' orèng sangko' bâdâ din-dâdin. Arèya. Ya, kèng ghun dâ' remma dâ'. Ya, tèmbhâng tandhâ, ya. Sapa sè paghellâ' bân? Ah, mangkana, mon ghânèka sampèyan ngampong setrum, makè ghulâ ngampong setrum. Ya. Mon ghâriyâ, ngampong bhunga. Lè padâ bâdâ perranna rowa. Ya, masa' pas tadâ' sakalè kana. Mara rajâ rasana. Para rabu sebentar. Dhâddhi para rabu, pola mè' nèka kabbhi panèka sè berjuang sè è jhâlân Allah, lèbât Nahdlatul Ulama, pola to-potona dhâddhi rèng molja, to-potona rèng bhâghus. Dhâggi' mangkèn nèka sampèyan èbhuthok. Èpopok. Anapa? Èardhungin, tanana mèlè subur. San la subur. Dâremma? San la subur. Yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih. Betul. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih. Dhâddhi, tana mon la subur, bu-tombuna bâ kalowar subur. Kalabân idinna Allah. Walladzi khabutsa, mon jhâ' tanana kajâl, jhâ' la ta' toman èdhung-ardhungè sakalè. Sala saperpat jhâ' la ta' bhâghus. È dâlem jhâ' la ta' ètemmo karo'na, èbhuthok la ta' èbhuthok, èsetrum la ta' èsetrum, walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida, wah. Ta' kèra kalowar kacobâli ker-ker. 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 Dâ', wah, ker-ker. Soro ka bârâ', ana'na ka tèmor. Persis Jailangkung datang tak diundang. Sadhâjâ ro. Kita èonjhâng, kita èkaposang, la temmo dâteng. Kita ètolè, la èlang polè. Aro nyaman, khabutsa la yakhruju illa nakida. Nah, kèng insyaallah, mon samangkèn panèka terros sampèyan berjuang. Lesso Kè Musleh. Sapa sè ta' lesso, mayu? Jân lesso, jân bhâghus mon neng è dhunnya. Tinggal torè. Jhâ' malolo mèkkèr istirahat. Istirahat kobhurân bhâi ghulâ ghu. Jhâ' jâgâ sakalè. La, la, jhâ' jâgâ sakalè mon matè. La, la. Musibah mon pas jâgâ. La, la. Mayu tèdung bhâi. La, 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 la. La, la, la. Bilâ la tèdung, la tèdung terros. Jhâ' ghi' ngop-nyongop ana' napa? La, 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 la. Ko' ta' nènḍâ' jhâ'. La. Dhâddhi, sampèyan sè dhâddhi pengurus NU, pabhâjheng, sè noro'a, nah, noro'a Lailatul Ijtima, wah, rutinan-rutinan, pabhâjheng, pong-pong ghi' ta' èpaambu bân Allah. Mon la èpaambu bân Allah, jhâ' noro'. La, la, la. Rèpot kèya makè sè ngèssèya. Huh, hadir, ah. Oh, ma' bu. Mosèng kembhâng kèna. Pola bu anu noro'. La, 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 la. Dina, omong ghi' cekka' nyabâ. Tapè sampèyan insyaallah, Nèng, insyaallah. Molja'an, yâ. Laèn potongan. Enjâ' ongghu, laèn potongan. Inner beauty-nya kuat. Arèya, tèra. Insyaallah. Tèra, tèra. Kèng ghulâ matoro'a molodhân, palebur maos sholawat ghi. Mon parlo sampèyan atapa mayu. Molaè mangkèn, nèka tangghâl bârâmpa pon Sofar lèkoran pon ghi? Marèn ngandhâng tangghâl 1, ijlalan wa ikraman ka Rasulullah, maos sholawat. Sè biyasa 1000, ngala' 2000, ngala' 3000. Enten ghâmpang. Mon parlo ngatammaghi, samènggu 100.000. Iyâ, dinah jhâ' pabu, jhâ'. Jhâ' ko' ghun ngabândhâ. Iyâ, ma' ghighirâ kangko. Mon peddhâ, jhâ'. Bulâ ri'-bâri'na ta' langkong cerita penutup. Bella nambunya. Kote pemoli. Kor 11 la. Ghulâ andi' santrè sè malolo noro' ka pangajiân. Nyamana Ahmad Bakri, kèng bi' orèng èkoca' Mat Bakri. Anu bi' ghulâ ka Facebook ri'-bâri'na. Mat Bakri panèka lakona mon è compo' kassa', palèng ghun ngampar lama' mon bâdâ majelis taklim. Kan è compo' nèng di rutinan malem Senin. Ghi nganèka pon, insyaallah pa' èbuwân noro' pangajiân. Bilâ la tadâ', bilâ la marè sholawatan, aghâ' Kè Usuluddin marè maos ghellâ' sholawatan, pas, anu, Kèng panèka lebur maos shalawat nariyah, mon ta' kalè Pangèran ghun tos 20, Ustaz. Bhender, tos 20. Kèng dhâri èstona makè nokangè ambu maca shalawat nariyah ghi' ta' marè tos 20, èko. Ampon, singkat cerita. Dhibi'na andi' panyakèt, è kantona nèka acora' kèng bâdâ tèkos, Ustaz. Aghâlojor, aghâlojor, sèksèk. Èparèksa ka dokter, sampè' maso' ka roma sakè', tako' mè' covid. Adâ' panyakèt. La curiga la komi anu can binèna. Pona kèng ceppo' anu. Can ghulâ, jhâ' nyangka'an. La wis, wis. Singkat cerita, malem Jum'at pokol 10 lèbât 15. Bâdâ Ustad Farid, nèka bur-leburna maos shalawat. Amèmpè. Mèmpèna sanèka. Mat Bakri panèka ngalè kobhurân. Pas adhâbu ka Tad Farid. "Tad Farid, nèka kennengnganna ghulâ nèka." Nèka bâdâ sowara, Pak. Bâdâ hatif cè' ranyèngnga. Gri, dhuliyân, Gri, bân la èambâ' bân Kanjeng Nabi. Nèka jhâghâ Tad Farid panèka. Ngejjhit, ta' towa mèmpèyan Kanjeng Nabi, jhâ' pas paddhâng jhâ' Kanjeng Nabi moy-tamoyan bân Mat Begri. Jhâ' nyèng-ranyèng. Kok maè pangètèng mon. Kok apa? Cuma kèng lahèr. Dhâddhi ka'dinto para rabu, pamoy-tamoyan. Dhâri takerjhât, jhâghâ Ustad Farid. Ghân jhâghâ nèka ma' WA monyè, gling, glinding, glinding. Apa kèna ma' monyè kèna? Ternyata apa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Saudara kita meninggal dunia. Dhâddhi ghi' bhuru sè amèmpè ghi' ta' matè. Sè amèmpè ghi' bhuru ghi' ta' matè. Cermet ghulâ, Pak. Nangès ghulâ, Pak. Berhari-hari ghulâ nangès. Cermet bânnè polana kapatèyan. La ghulâ ta' andi' kanca. Arapa? Ma' nyalèp ta' ngebbhil bân Gri. Jhâ' bân ghun noro' ka pangajiân Gri, ma' padâ Gri. Ma' pas bân moy-tamoyan bân Kanjeng Nabi, ko' ghi' ta' towa mèmpè padâ remma Gri. Kan. Lesso ko'. Dhinèng kèyaèna tompa' ap-sa'ap malolo. Ca' ghellâ' padâ bân-bân, Bu. Ap-sa'ap, ap-sa'ap. Senneng mella' padâ ma' kalakèn. Dhâddhi ghulâ lem pèkkèr ghulâ. Pegghel ka abâ' la, bânnè pegghel ka Mat Begri, pegghel. Duh, abdhina rajâ dhusa, ya Allah. Duh, padâ remma paè pakalaman Begri. Duh, duh. Mangkana ta' ollè nyangka'an orèng, yu. Ta' ollè nyangka'an orèng, ghi. Mon rowa kala sholawat bân kangko'. Jelas jâ' tako' mè' salèp ta' ngebbhil kadhi jâ. Apa, no? Wah, mon ghâdhu bânnya'an sholawat, jâ', kala kadhi kè. Ghulâ, demi Allah, ghulâ ta' sopa. Ghulâ saarè 10.000. 10.000 ghulâ maca sholawat. Sampèyan dhâddhi rè, ghi' bhuru marè, dâpa' ka bâtiyâ ghi' bhuru marè. Marè ta? Dâ' 12.000 ghulâ. Bâri' sagu apa? Sagu roko'. Jârè tasbih. Ko' ma' pas ta' demam, mèmpè ma' pas mabeg. Cermet ko'. Dhân ghighirân, to. Ghighirânan bân rèng terro abinèya polè. Ghulâ mon terro abinèya polè, ya ghun ghighirân, ghun ghighirân rowa. Kèng bilâ binè la ngomrongol, toron ghighirân jârèya. Ta' bongan, ta' bongan. Jâ' rèng man-oman paghun la tandhâ. Ghulâ ngoca', "Ollè pajung emmas, Lè'." Pas ngoca', "Mellèya dhibi'." Ma' dâ'iyâ, ta' nèng rembhâk sakalè orèng. Mè' laghi motor pamapan bân ghulâ, pola mè' ollè rè can ghulâ, Pak. Adhu, ghunè kala motor. Sepa, ya. Bâdâ sè andi' duwâ' ghi, embiyan endi? Demikian yang bisa saya sampaikan. Orèng ta' bâgi molè, engko' sè la ta' kajeppo' ka kaom. Tako' ghi' ta' bâgi molè san-mèsan, san-mèsan ta' kajeppo'. Iyâ, san-mèsan budhu. Pon, demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ dhâr bânnya' manfaat, dhâr bânnya' barokahna. Bân malar moghâ tempat ka'dinto dhâddhi tempat sè barokah. Bân dhisa ka'dinto dhâddhiyâ baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Secara khusus dhisa ka'dinto, secara umum Kecamatan Banyuates ka'dinto. Malar moghâ dhâr dhâddhiyâ tempat gemah ripah loh jinawi, barokahna Nahdlatul Ulama. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Langsung du'a iki. Dimma bâdâ rèng binè' ngoca' up. Jhâ' mangkè labit pas ngoca' ghun dâ' iyâ. Adhu, arowa, tarènga kopa', rowa. Mon ta' iyâ ongghu. Ta' tao sè ètas dâlâ alpo. Mayu du'a jhâ' ghellâ' malolo, Bu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسع بها علينا الأرزاق وتحسن بها لنا الأخلاق وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.